Profi, un dau. Noel James yw'r enw. Fe enw llawn yw Noel Wyn, Nicholas Trevor Harris Gwyn, Llan St Mary's Church, Rhan Oak Tree, Go Goffin, Carwyn Ifon, John James. Y peth cyntaf yw Banner Europe. Fi'n credu bod hwn yn cynrychioli y gweision sifil sydd yn gweithio o fewn Llywodraeth Cymru, miliynau ohonyn nhw bob dydd yn gwneud gwaith, heb lot o cydnabyddiaeth. Ond dwi wedi gosod symbol yng nghornel y fflag, symbol y bint, a'r twist in the tail yw, os trowch i'r fflag i'r ochr, fe welwch chi bod y symbol yn sillafu 9/11, sydd yn golygu mai dyma fy fersiwn fi o Salem yw y faner yma, a mae'r diafol yn y gornel. Yr ail beth, box set o grynoddisgiau gan Mike Stevens. Nawr, ella fe fod, nid just Mike Stevens, ond unrhyw un o'r 60au a'r 70au ar arloeswyr y byd roc Cymraeg. So, dyma treat i y bobl Cymru mewn 100 mlynedd o nawr. Rhywbeth, tyma bach yn mwy cymleth, Welsh Not. Nawr, bod hwn ddim yn bodoli mwyach, mae yna rhyw fath o wasgedd o hyd ac agwedd negyddol o fewn diwylliant Cymru at y iaith Cymraeg. Fe welwch chi hwn, enghraifft, oedd yna restaurant blwyddyn diwetha yn Ynys Môn lle gorfodwyd y staff i siarad Saesneg yn hytrach na Chymraeg. A'r reswm ar roddid oedd gofal a iechyd o fewn y gegin. Felly dwi wedi dod i hwn at ei gilydd, wedi defnyddio plasters i sillafu'r WN, sef triniaeth dros dro i guddio'r clais. So dyna fy trydydd peth i mewn i'r Nghist Welsh Not cyfoes. Oh.